Wonde ɲande goo no fillaa, wonde Annabi sallallahu alayhi wa sallam, hitaande o jibinaa, goɗɗo arno tawi bonuuru, maa hitaande o nulaa, goɗɗo ar tawi bonuuru no yani e hoore dammol mun, hino ɲaama bonuuru makko, dammol makko. Ndu bonuuru ndun gerdi e dammol ngol haa ngol waalike las, jooni heddike ƴakkugol. O yaltiti ɗon, o jilii weduru. O sutii bonuuru ndun. Bonuuru ndun inni, "Moodi an kadi hulu Alla. A jaɓitay arsike Alla mo Alla soggi addani lan? Ata'khuzu minni rizqa Allahi saqahu ilayya?" A aray jaɓitaa arsike, min ko mi bono. Dammol accii yaarugol ka mooɓoraa to, ngol ardii ka sera gaa. Ɗun woni arsike an mo Alla soggi addani lan? Oya wi'i, "Kono ngol dammol ko min jeyi." Unzuru, dhi'bun yatakallamu bi kalami nnas. Dammol no yewtude haala yimɓe. Dammol no wowlude haala Aarabu bani Aadama. Bonoru ndu wowli Aarabu laaɓuɗun. Ndu inni, "Enee, a jaɓitay arsike Alla mo Alla soggi addani lan?" Oya saafi kadi weduru ndun, bonoru ndun inni, "Accu." Bonoru ndun inni, "Wurin an alaa haqqi. Fewndo ɗoo nii, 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 a duwanooka hilnaade ngol dammol maa ɗoo, Alla addii ko yimɓe ɓen hilnoo sela dammi mun ɗin." O wi'i, "Honɗun Alla addi ko hilnee?" O wi'i, "Wallaahi, hannde Alla nulii ɓurnaaɗo denndaangal nulaaɓe ka leydi Makka ɗoo." Bonoru ndu wi'i ɗun. Ndu inni, "Al yawma ursila Muhammadan fa huwa sayyidul awwalina wal mursalin." Alla nulii hannde Muhammad, kanko woni kooho aranɓe e sakkitiiɓe, kanko woni kooho denndaangal nelaaɓe. Wota maapo fii dammol maa, maapo no tawtiroyaa on, semmbinaa mo. Oya wi'a, "Bonoru, mi jeejirii ma an kadi, waɗir teddungal ɓay hiɗa anndi on ko tedduɗo. Haray accitir dammol an ngol min kadi sabu on." Bonoru ndu wallini dammol ngol, dammol ngol fiɗɗi, nangi laawol mo yehi. Jooni si tawii bono accitii ko nangiri sabu Nelaaɗo, an a jeejiraama sabu Nelaaɗo, a waɗaari, haray an e bono ko honɗun ɓuri ka Alla? Diina Islaam ko en waɗir fii Alla, waɗe mahoɗen e hoore yiɗugol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Fillaama fillayee goo kadi wonde leydi ndin e kammu ngun ɲande goo hino yewta. Leydi ndin wi'i, kammu ngun wi'i, "Hey ko yo leydi, miɗo ɓuru ma piiji ɗin fof. Anal mudi'u fa antal muslim. Ko min jalbinta, an golle maa ko niɓɓingol. Ko e an min kammu ngun gaa, ko gaa naange ngen woni, ko gaa lewru ndun woni, ko gaa koode ɗen woni, ko gaa henndu ndun iwrata, awa ko gaa kadi aljanna on kadi woni." Andi asama on mantike ka. Sabu ko asama on linti ɗon kon, leydi alaa ɗun. Lewru ndun ka ka an gaa woni, naange ngen ka ka an gaa woni, koode ɗen ka ka an gaa woni, henndu ndun ko gaa iwrata, ndiyan saaƴayɗan guure bani Aadama ɗan ko e an gaa woni. Awa aljanna yanganteeɗo on kadi ka ka an gaa woni. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Ɓe wi'i leydi ndin ndi hersi, ndi nawni, ndi yoomi, ndi waali ɗon ujunaaji duuɓi, Alla tun anndi no fotata. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibinoyaa Makka e hoore mayri. Ɓay Nelaaɗo jibinaama, leydi ndin noddi kammu ngun. Ndi inni, "Hey ko ayyo kammu, hiɗen waddunoo ɲande goo neeɓii, waɗii duuɓi guluuje guluuje bii waɗɗuɗen on débat. Mi jonnitu ma goonga, gaɲiɗaa mi hersi. Mi laatii yoomuɗo. Miɗo toroo tun Alla yo Alla waɗanam moƴƴere min kadi ko mi hewtitoro ma. Awa mi heɓii ko ɓuru ma ko a heɓaari, a heɓataa kadi haa ndi taggee." Asama on inni, "Honɗun heɓuɗaa ko mi heɓaari?" Leydi ndin inni, "Ɓurnaaɗo tageefo, Annabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, o jibinaama e hoore an. An kadi yeetin si a heɓii wa ɗun." Asama on inni, "Wallahi ya ardu lakil fadlu." Mi woondiri Alla ko an yo leydi, a jeyii ɓural ngal. Ko woni e dow an kon fow si hawtindiraama, ittataa on neɗɗo jibinaaɗo e maaɗa ɗon ka holɓundere. Haa an asama on waɗi testament ko wi'etee shahada kon. Asama on inni, "Mi yeeto ma kadi goɗɗun. O aljanna mo mi mantori ɗoo, heɗee moƴƴa de. O aljanna mo mi mantori ɗoo, gooto naatataa mo haa o ɗoftoo o jibinaaɗo e hoore maaɗa. Idan aljanna e hittude, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuri hittude. Aljanna e hittude, aljanna e wonde neema, ko gomɗingol Nelaaɗo iwtira ɓaawo makko ka diina, ko ɗum ɓuri hittude, ko ɗum ɓuri wonde neema, sabu gooto naatataa aljanna iwtiraari ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan, kanko iwtirteeɗo ɓaawo mun on aljanna on heɓoo, e aljanna mo naatotaako on iwtiraaka ɓaawo mun, haray kamɓe ɗiɗo ko mo ɓuri? Annabi no ɓuri aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam no ɓuri aljanna on. Ko woni tun, wiyetaake ko fii makko aljanna tagiraa. Wiyetaake ko fii makko yimɓe tagiraa. Ɗun ko bonere finde non. Sabu yimɓe ɓen ko tagiraa, Alla yeetike en, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagaari jinna e yimɓe si wonaa fii yo ɓe rewan. Annabi ko tagiraa, ko fii ko nulee ko yimɓe feewira. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim." Ay ko ɗun ɗoo addi Nelaaɗo, ko yo wonu hinnayee e moƴƴere ko yimɓe heɓira welayee Alla. O tagiraaka, yimɓe tagiraaka fii makko. Kanko tigi ko o tagiraa ko fii dewal. On faami? Aljanna tagiraaka fii Nelaaɗo, aljanna ko tagiraa ko fii ka Alla naada ɓen ɗoftiiɓe mo jaɓi oo ɗoo Nelaaɗo. Yiite ngen ko tagiraa ko fii ka Alla naada kala yedduɗo oo ɗoo Nelaaɗo, woopi annabaaɓe ɓen e Nelaaɓe ɓen, yawi mo kanko Alla. Ko ɗun waɗi ɓe innay, "Annaaru sijnun wal jannatu daaru karamatin." Yani yiite ngen ko kaso ka yimɓe lettee, aljanna on ko galle neema. Yo Alla naadu en aljanna. Haray musiɓɓe an julɓe tedduɓe, hiɗen e lewru teddundu, ɓaawo nde annduɗen oo ɗoo annabaajo no jogii ɗee ɗoo ɓure, hara en welsindaaki juulugol e makko. Ko moƴƴereeji honɗi marɗen e dow ɗuɗɗingol salaatu ala nabi? Mi fillitoo konngol ngol. Salaatu ala nabi wonaa dewal laawi laawi, wonaa golle laawol hay gootol ka lislaam, bal ko golle kala julɗo. Ko ɗun waɗi, wota julɗo welsindo haa neɗɗo feddiniiɗo heerora ndee ɗoo moƴƴere juulugol e dow Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. No gasa wurin hara ko aaden bid'a, ko aaden majjere, ko aaden beleeɗe, maa ko aaden shirku, tawa ko ko hittini fow e dewal kon ko perduɗo, an haanunooɗo hittinde on, tawa seeɗa maa on ko buy ka Alla, an welsindoɗaa haa goɗɗo laaworoo ko nafoytaa ɗun. Imaamul Marwazi, yo Alla ɓeydu yurmeende e makko, o maaki, "Iqtisaadun fi sunnati khayrun min ijtihaadin fi bid'atin." O maaki, neɗɗo wonde raɓɓinɗiniiɗo, tawa ko raɓɓinɗiniiɗo, kono ka sunna o raɓɓinɗinii. Ko o saahibu sunna, aqidatan wa ibadatan wa sulukan, tawa ko o jon sunna ka finde, ka dewal, ka jikku. Kono non haray mo raɓɓinɗinii pot, o hittinaa moƴƴa. Himo foofi ka sunna, ɓay hiɗen ɓurdi goy. Ko ɗun waɗi Alla no jarribi woɓɓe e meɗen, faalaaɓe yo yimɓe sunna ɓen fow feppu. Ɓe yaha yaadu wooturu, ɓe fota niveau iman, ɓe fota niveau gandal, ɓe fota niveau hittingol, ɓe fota niveau kadi gollitirgol bindi. Ɗun waawaa wonde. A maayay a heɓaali ɗun. Waawataa fotude. Hay annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, Alla wi'i en, "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din." Ɓen annabaaɓe e nelaaɓe tigi men ɓurni yoga e dow yoga. Ɓurdigal ngal ka ka Alla iwri. Alla tagu aljannaaji ɗin fow, o ɓurni Jannatul Firdaus. O tagi asamawuuji ɗin fow, o ɓurni jeeɗiɗaɓo on. O tagi leydi ndin fow, o ɓurni Makka. O tagi lebbi ɗin 12, o ɓurni suumayee. O tagi ñalɗi ɗin jeeɗiɗi, o ɓurni ñalaande juma nden. O tagi aduna on fow, o ɓurni Makka. Ɓay ɗon kadi waadere no ɗon. No woodi wi'ooɓe hiɗon yaade Makka, naa janngo diina naɓi on. Diina ka ka men gaa woni. Nana woɓɓe no inna diina bonii Makka. Wallahi, si diina bonii Makka, ka wiiray Lagine. Ka ñolay Lagine Senegal. Sabu Makka ko nokkuure nde Alla jonni garantie. Alla wi'i, "Wa man dakhalahu kana aminan. Wa hadha al baladil amin." Makka ko nokkuure nde Alla jonni hoolaare, o qirritanii hoolaare, hutotaako nden nokkuure si naa neɗɗo hutiniiɗo ka Alla tabaraka wa taala. Si en ndaarii ka akhiru zaman, qubayla sa'a, baŋŋe ka darngal ngal darotoo ɗon, Hiɗen anndi Alla jarriboray tageefo ngon neɗɗo mettuɗo fii keefeero geddo lorroowo, no wi'ee Masiihu Dajjal. O yaltiray sengo ka wi'etee Sharqul Bayda, sengo Suuriya. Si o feeɲi, o ardira Irak, o naata Palestine. O wara julɓe, o ara Afrik ga. Kontiɲanji ɗin jowi, o hewta e majji. Nelaaɗo sifii mo wonde vitesse makko on no heɓa si a accitii fiifaaro e hoore fello. Hino windi hakkunde tiinde nden ɗoo e gite ɗen kaafir, maa no windi ka tulɓere tiinde ɗoo wonde ko keefeero nii. Ko neɗɗo kolɗuɗo mo yiitere wootere. O yaltay o wara yimɓe, o nanga yimɓe ɓen, o wi'ay ɓe wi'u ko Alla. Kala mo wi'aali ko reweteeɗo, o waray on tigi. Julɓe ɓen maapoo, lowɓe iimaanu ɓen fow tawta mo e keeferaaku ngun. So o yaltitii kan, chrétien e alyahuuda fow tawtay mo. Ɓe fow ɓe tawtay mo. Hiɓe janngi le fii makko, fii makko no windi ka Bible, ɓe inna mo le faux prophète. Annabi Iisaa no yewti ɓe fii makko e nder aaya goo ka Bible wonde o aroyay, o wi'ay ko o annabaajo, refti o wi'a ko o Alla, ko yo fenne. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki ɗe julɗe woo ko yen toro Alla, "Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal." Yo Alla dandu en bone makko. Si o feeɲi, Alla ko faaborta julɓe ɓen ko jippingol Annabi Iisaa. O attoray Yaajuuja e Maajuuja en duuɓi seeɗa maa lebbi seeɗa. Yaajuuja e Maajuuja en feeɲoyay fewndo Almaami Mahdi. O gerda e maɓɓe kanko Almaami Mahdi haa o faabinora Alla. Alla tabaaraka wa taala yamira ɓe ɓe naatu ka nder tataaji ɓe maroo. Yaajuuja e Maajuuja ko yimɓe ɓe juutaa moƴƴa, juuɗe ɗen toowataa, ko faaɗi woo, ko faaɗi ɓe feƴƴay, ko woni ɓe waawataa ƴawde. Ɓe ɲaamay leɗɗe, ɓe ɲaamay yimɓe, ɓe ƴakkay pelle. Ɓe aroya ɓe ɲaama yimɓe, ɓe wottira wa bareeɗi. Yimɓe ɓen yamire yo ɓe naatu ka nder tataaji. Fewndo ɗon Mahdi toro Alla yo Alla faabo julɓe ɓen. Alla saaƴina ndiyan, tawa ndiyan ɗan no wondi e tooke. Ɗan saaƴa e maɓɓe, ɗan yilmina ɓe. Gilɗi yalta e maɓɓe, ɗi ɲaama ɓe. Ɓe maaya. Fureeji maɓɓe ɗi wona e aduna on luuɓa haa ɗun watta warde yimɓe. Alla saaƴina ndiyan balɗe 40, ɗan ara ɗan yoola fureeji ɗin, ɗan naɓa ka baha. Masiihu Dajjal kadi feeɲa, Annabi Iisaa jippoo, ɓe fotta. Ko Annabi Iisaa warata Masiihu Dajjal. Si o warii Dajjal, o sintira, o anndina julɓe ɓen, o yeetoo julɓe ɓen wonde kanko o artii kono o artaali en tant que annabaajo, ko o artiri ko en tant que taalibaajo. O yaha ɓaawo, o wona ɓaawo Imam Mahdi, Almaami Mahdiyu, o juulay, Almaami Mahdiyu julnay mo waktuuji ɗiɗi, woɓɓe ni jumaare e futuroore, woɓɓe ni subakaare e futuroore. O julnay mo waktuuji ɗiɗi, o jaɓataa juulude ɓaawo Almaami Mahdiyu, taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗun ɗoo fow ko ɓure honɗun ni? Fadaa'ilun liman? Li hadihil umma, li annaha fadaa'ilun li nabiyyil umma. Annabaajo mofte ɗen jeyi ɗee ɓure ɗoo, ɗun tindini ko mofte ɗen jeyi ngal ɓural. Wota en jaɓu wonde julɓe woɗɗitiiɓe Alla, woɗɗitii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si en waɗii ɗun, en hayray, wontiray en niise, yo Alla dan.